Nii, tere tulemast tagasi. Me jätkame meie päeva viimase osaga, milleks on diskussioonipaneel teemal avaliku sektori kaasatus sotsiaalvõrgustikes ja millised väljakutsed, millised võimalusid see endas kätkeb. Et Linnar Viik võtab siit mult moderaatori rolli üle ja palub lavale kõik head paneelis osalejad, keda ta teile ka nüüd kohe peagi tutvustama hakkab. Me lõpetame tänase päeva pisut enne kella 5 avaliku sektori kombe kohaselt, et loodame, et tuleb põnev lõpu mõttevahetus. Aitäh! Oli mingisugune hetk, aasta oli vist 98, kui sellises edumeelses Euroopa riigis nagu Prantsusmaal arustati väga põhjalikult seda, et kas ja millised peaksid olema avaliku sektori poolt edastatavad veebiteenused ja kuidas neid siis kõigi inimesteni viia ja täpselt samamoodi nagu siin just Sass meile ütles, et enne kella 5 peame lõpetama, siis leiti, et Prantsusmaal peaks olema kõigil riigiasutustel oma veebilehed olemas ja kõiki teenused peaks olema võimalik interneti kaudu edastada kella 9 kella 5. Ja siis, kui kell saab 5, tuleb välja tõmmata, sest et siis riigiametnikel tööpäev lõpeb ju ometi ja sellega peaks olema tagatud normaalne rütm ja elutsükkel. Ma olen aga palunud, et meie head panelistid täna tutvustaksid ennast ise ja ühtlasi igaüks ütleks ka ühe müüdi, ühe linnalegendi, millega nad on kokku puutunud seoses sotsiaalsete võrgustikega ja internetipõhiste sotsiaalse meedia lahendustega. Hakkame, palun, Jaan, sinust peale. Mina olen Jaan Vare ja esindan kommunikatsiooniagentuuri Vare ja Jaakola. Oleme sotsiaalmeediaga tegelenud alates agentuuri asutamisest ja kogemusi kogunud päris mitmest vallast. Aga Linnar, rääkides müütidest siis ja linnalegendidest, tuli mul meelde kohe esimese hooga päris mitu neid. Esimene, mis on ehk kõige levinum, on see, et sotsiaalvõrgustikes on ainult teismelised ja seda ei kasuta täiskasvanud inimesed, ehk siis seda võrreldakse sageli reit.ee-ga või Orkuti algusajaga. Aga tegelikult see kindlasti ei ole niimoodi. Aitäh, Marten. Aitäh, Marten Kokk, olen mina ja Välisministeeriumis pean siis kantsleri ametit. Kohe nende müütide juurde minna, siis ma ei tea, esimene võib-olla kõige suurem müüt, mis minu arvates on, nagu, on kindlasti nagu ei ole õige, on see, et sotsiaalvõrgustikud kuidagi tohutult muudavad seda, kuidas me inimestega omavahel nagu suhtleme ja muudavad maailma. Et mina arvan küll, et aja jooksul loksub kõik paika ja need sotsiaalvõrgustikud saavad osaks niimoodi tavaelust. Ja see suhtlemine tegelikult, seal kehtivad täpselt samad printsiibid, laias laastus ja nii on. Aitäh. Aitäh, Anto. Mina olen Anto Veldre ja mina teenin siis leiba riigi infosüsteemid arenduskeskusest CERT.ee-eks nimetatavas osakonnas siis võitleme siis küberkuritegevusega selle nii-öelda mitte kõige kriminaalsemas osas. Aga nüüd, kuidas siis müüdiga, oleks mul siin nüüd auditooriumides lapsi, siis ma ütleks, et see on müüt, et internet on perverte täis. Tegelikult internet on lihtsalt enabler, selles mõttes, et saage aru, kui Võru pervert pannakse vanglasse oma töö eest, siis lihtsalt Põlva pervert pääseb interneti kaudu ikka endiselt laste magamistubadesse, kus arvuti asub. Aga kui ma nüüd peaks mõne enese kohase näite tooma, siis kujutage ette, alles aastal 2010 otsustasin, et mina, et aitab jamast viiga veebi kirjutamisest hakkan blogima. Ja tegin see blogi, aga kirjutad eriti ei viitsi, panin nii sama pilte üles. Teate, ma arvasin, et see on lihtne. See ei ole üldse lihtne, selles mõttes näiteks blog.tr.ee-s. Ma ei ole siia maani saanud oma blogi ära listida. Korraks vist kohte postitust näitas ja ma ei tea, milles asi on. Kas teemad, mida ma käsitled, on valed ja nad tegid mulle tsensuuri või on mingi muu mure, aga igatahes minu postitus ei näidata seal. Ma olen kurb, blogimine ei olnud lihtne. Seega sul oli isegi lausa kaks müüti. Esimene müüt oli siis see, et internetis on perverdid ja teine müüt on see, et blogimine on lihtne. Ole hea, Hille. Minu nimi on Hille Insberg ja töötan riigikantseleis ja tegelen seal siis riigi ja kodaniku ühiskonna vahelise suhtlemisega ehk kaasamisega. Ja no üks müüt, mille tahaks kohe ümber lükkata, on see, et kõik riigiametnikud lähevad kell 5 koju, et nii see kindlasti ei ole.
Ja teine, mis ei olegi müüt, on see, et väga paljud riigiametnikud ongi suhtlusvõrgustikes juba kohal. Oskad sa öelda, kui palju on neid riigiametnike, kes on suhtlusvõrgustikes juba praegu kohal? No, näidake käega korra. Kõigepealt näidake ära siis, kes on riigiametnikud. Ja... No, päris palju on näha, jah. Ma 7 tükki vist. Kõva protsent kohal oli jättest igal juhul. 2 müüti juba purustatud. Ole hea, Priit. Mina olen Priit Hõbemägi, Eesti Ekspressi peatoimetaja. Ja noh, kui ma peaks mingit müüti purustama siin, siis tänaseks on see juba kahjuks juba purustatud või õnneks, ütleme nii, aga siis kui Twitter tekkis, siis oli ajakirjanike hulgas üldlevinud arvamus, et see on üks täiesti mõtetu asi. Et 140 tähemärki ei suuda sisaldada olulist informatsiooni ja üldse on seal mingid inimesed, kes räägivad ainult ise endast. Et läks nüüd küll natukene aega, enne kui Twitterit hakati ka nii palju uurima, et sai teha selliseid tõsiselt võetavad sotsioloogilisi järeldusi. Ja kus sellega on ka valdavasa ajakirjanikest minu mõelest saanud aru sellest, et Twitter on täpselt nii hea, kui sa ise selle teed, et ta on savi. Kui sa otsid endale õiged kaasused, siis sa saad palju informatsiooni, palju linke, mida lugeda. Kui sa valid valed kaasused, siis sa saad mitte tuhkagi teada. Ja samas on see erakordselt hea turundusvahend ja infovahetamise vahend. Aitäh. Konverentsi korraldajad on enne üritust püüdnud ka avaliku sektori asutuste seas läbi viia väikest uurimust ja küsitlust, millele riigiametnikud siis ka vastasid. Ja selgus, et enam vähem pooled vastanutest tegelevad sotsiaalmeedia valdkonnaga, on informeeritud sellest. Umbes kolmandikul asutustest on olemas mingisugunegi nii-öelda taktikaline arusaam sellest, kas ja milliseid sotsiaalvõrgustikke võiks kasutada. Peaaegu ühelgi riigiasutusel Eestis ei ole olemas sellist strateegilist plaani. Väga paljud leiavad, et asutuse kommunikatsioonikava ja selline nii-öelda interneti kommunikatsioonikava, ehk siis nii-öelda uue põlvkonna interneti kommunikatsioonikava peaks olema tervik, aga praegu hetkel ta seda ei ole ja asutuse kommunikatsioonikava käsitleb praegusel hetkel ikkagi ainult massimeediaga, traditsioonilise meediaga suhtlemist ja selle alla liigitatakse ka asutuse kodulehekülje kaudu avalikusega suhtlemine. Päris paljud riigiasutused, kes vastasid selles küsitluses küsimustikule, tunnistasid ka seda, et nad tunnevad suurt hirmu selle üle, kuidas kontrollida seda, mida siis riigiametnikud töö või vabal ajal nende sotsiaalvõrgustikus kirjutavad ja koevad seda kui ühte suurt riski. Välisministeerium oli üks esimesi selliseid Eesti riigiasutusi, kes selliseid strateegilisi samme internetis hakkas tegema ja pani mingil hetkel ka tugeva panuse lausa päris virtuaalmaailma Second Lifeis oma tegevuse arendamisele. Sa olid, Parten, selle alguse juures. Kas ja millised olid need argumentid, miks Välisministeerium otsustas selliseid algeid, sotsiaalmeedia algeid pidi hakata liikuma ja mis on siis need sotsiaalmeediad, mis praegu hetkel sinu arvates on hästi kaetud ja milles seda enam panustate veel? Aitäh, Linnar, et see on väga hea küsimus. Kui ma nüüd hakkan järgi mõtlema, kuidas asja üldse alguse sai, siis noh, nende erinevate keskkondade loomise muidugi põhjused olid suht erinevad. Et kui see Second Life oled, seda ka mainisid. Et kui seda tegema hakkasime, siis me tegelikult lihtsalt vaatasime natuke nii-öelda rootslaste eeskujul, et see on üks asi, mis nii-öelda üks tõusev trend, eks ole, seda väga palju kajastati maailma ajakirjanduses ja Facebook tolle ajal võib-olla isegi nii palju oli nagu tagaplaanil. Et me mõtlesime, et võtame kohe nagu mitu rauda, parme korraga tulla ja vaatame siis millisest taimest nagu midagi kasvab. Kui mina seda Facebook esimest korda nägin, siis mina nägin seda isegi rohkem sellise asutuse sisese sotsiaalse tegevuse arendamise vahendina, et kuna Välisministeerium on 44. kohas üle maailma, noh, inimesed tahavad oma vahel suhelda, neid võimalusi on vähe, et see on selline, kus ma ütlen, nüüd kaasaegne moodne internet, mida meil ei ole, et jumala pärast kasutage ja võimalikult palju. Et,
see , et sellest hiljem tuli välja selline asi nagu Facebookist tänaseks on saanud , et nagu me lugesime lehest , et ta on Google'ist mööda läinud tänaseks , et siis seda me muidugi tol hetkel ette ei läinud ja me pidasime seda , noh , seda umbes Second Life'iga selliseks võrdseks keskkonnaks . nüüd nagu elu on näidanud , et Second Life'i keskkonnas seda elu on vähem , kuna ta nii-öelda see kasutajaliidus on niivõrd keeruline , inimesed sinna ei lähe . Ja samas Facebookis on nii-öelda väga palju järgijaid ja huvilisi ka nii-öelda , kes siis Välisministeeriumi tegevusel nagu vaatavad . ja ma arvan , et Välisministeeriumi töötajatest , meil on umbes 600 töötajat , et seal Facebookis on no üle 150 . et ja see , ütleme , seal muidugi on selline põlvkondade lõhe on no selgelt olemas , et niisugune 35 ja allapoole on neid tunduvalt rohkem ja sealt ülespoole on neid tunduvalt vähem . Aga kasvav trend on kindlasti ka niisugune üle keskealiste põlvkond , et selles mõttes me selle kaudu nii-öelda oma sõnumit ikkagi oleme väga palju nagu üritanud levitada ja kuna noh , tavameedia huvi selliste välispoliitika spetsiifilisemate küsimuste vastu peabki väiksem olema , et siis see on just koht , kus tekivad sellised nišiarutelud ja nišigrupid , et see on olnud selline hea tööriist nii-öelda diplomaatidele ja võib-olla ma lisaks siia veel ühe asja , et ei tekiks sellist arvamust , et see on , noh , et seal on paljud inimesed kulutavad oma päevi seal , et Välisministeeriumi põhitöö või diplomaati põhitöö ongi nii-öelda uute tutvuste ja suhtlusvõrgustike loomine ja kontaktide hoidmine . Et vastupidi , et see Facebook on natuke ideaalne tööriist diplomaadile , et ta saab seal nii-öelda oma suhtlust nagu arendada . Vabanda , et ma muud panelistid hetkeks unarusse jätan ja sulle veel kord ühe teise küsimusega tulen juurde , ma ei tea , kas sa tahad või tohid sellest rääkida , aga Välisministeerium on mitmed muude nii-öelda kasutajatunnuste kaudu oma ametnike poolt ka erinevates interneti sotsiaalvõrgustikes esindatud selleks , et Eesti riigi teemalist , Eesti riigiga seotud , Eesti riigi identiteediga seotud olulisemad maailmauudised oleks aktiivselt edastatud ja võib-olla märgatavamas profiilis , kui seda , ütleme , selline noh , nii-öelda keskmine lugeja pilt muu maailma meediast võiks neil anda . Ehk siis me oleme taktikaliselt kasutamas ära sotsiaalmeediat kui Eesti riigi mainet just välispoliitika perspektiivist arendavat keskkonda . Kus selle eelarve on ? Kas see on peidetud kuskile , mille arvelt seda tööd tehakse ? Kas poliitikaosakonnad teavad seda , et meie poliitikaosakond , kes tegeleb Venemaa valdkonnaga , või meie poliitikaosakond , kes tegeleb siin Euroopa Liidu teemadega , viibki seda teadlikult igapäevaselt oma ametijuhendi järgi ellu ? ei , kuskile ametijuhendisse me seda kirja pannud ei ole ja ma olen ka seda asja üldiselt püüdnud hoida väga vabatahtlikuna , et lasta inimestel endal seda initsiatiiv võtta . ja kui vaadata , kuidas see asi on nagu arenenud , siis võib-olla osakondade kaupa on seda , neid Facebooki lehekülgi nagu vähem loodud , et seal on küll niisugune arengukoostöö plokk ja mõned asjad veel , aga et erinevad saatkond on siis loonud nii-öelda oma keskkonna , millega nad siis hoiavad ühendust siis kohalike Eesti huviliste ja Eesti elanikega siis vastavas riigis . ja sinna panevad siis küll kogu info nii-öelda , mis puudub siis kultuurialast tegevust ja seda , ja see on niisugune väga efektiivseks osutunud . aga võib-olla üks niisugune nüanss veel , et miks ma arvan , et kogu see asi on üldse oluline , on see , et headel aegadel ta noh , vaikselt tiksub , aga et justkui mingisugune tõeline jama on , et kui sul on tankid on Narva jõel , siis ütleme , selle kaudu oma 500 kontaktile selle info edastamine on kindlasti palju tulemuslikum kui see , et sa hakkad nii-öelda otsima siis telefoniraamatust oma Austria kolleegi numbrit , et kuhu siis helistada ja see edastada , et see selles mõttes on see fenomenaalne vahend , ma arvan , nii-öelda just ka niisuguste noh , probleemiste või kriisiolukordadele reageerimisel . Hille , vahepeal on meil Twitteri vahendusel jõudnud küsimus või selline teemapüstitus sinu juurde . sa siin tõstasid üles , et lükkasid ümber müüdi , et riigiametnikud ei kasuta sotsiaalvõrgustikke , selgub , et väga paljud siin saalis viibivatest riigiametnikest kasutavad ja seda on ka meie ümbritsevast maailmast näha , et ilmselt riigiametnikke on seal palju , aga küsimus oli selles , et riigiametnikke ei ole näha seal . Ja siin võib-olla siis avaram küsimus , et kas me tahaksime , et inimene , kes on Twitteris või Facebookis ja on ühtlasi riigiametnik , tal peaks olema kuidagi eriline punast värvi konto , selline , millest kohe saab aru , et see on riigiametnik , jaa . et
et miks riigiametnike näha ei ole ? Ma arvan, et neid on näha ja neil võib olla see, et nad on ju kahes rollis, eks ju, et kas nad esinevad nendes võrgustikes kui mina ise, Hille, või nad esinevad nendes võrgustikes kui näiteks, ma ei tea, mingil teemal, näiteks lemmiklooma pidamise teemal kompetentne ametnik. Ja mina ei tea, kas tal peaks olema lemmiklooma avatar seal kõrval siis selle pärast. Et ikkagi tema roll, ametniku roll on ju, noh, esiteks, mida me üldse räägime, millist infot riik või ütleme siis valitsuskommunikatsioon peab tagama. Ta peab tagama sellise infotoodangu, et sellise pideva voo olulist infot, mis on vajalik kõigile ühtemoodi. Ükskõik, kas need inimesed on, saavad selle info kätte Ekspressist või raadiost või uudisteagentuuridest või siis sotsiaalse meediakanalitest, et see välja minev info peab olema tagatud oluliste asjade kohta, mis riigis toimub. Teine viis, eks ole, kus siis, ja sotsiaalse meediakanalites võib see siis tulla niimoodi, et Stenbocki maja teatab või lemmiklooma näiteks perefoorumis ilmub selline punktikene, et parasjagu on see eelnõu väljas. Teine viis, kuidas ametnik saab kohal olla seal uues meedias, ongi see, et tema oma pädevusega, tema oma kompetentsi ja nõuannetega on kohal näiteks lemmiklooma pidajate foorumis. Aga ma arvan, et ta on siis seal oma nimega. Siin võiks tulla ja huvitav, mis saal arvab, et kas siin peaks rakendama sellist asja, millele juhtis tähelepanu meie president, nimelt full disclosure. Ehk täielik avatus selle suhtes, et kes ma olen seal sotsiaalses meedias, et kas ma olen Hille, antud juhul siis lemmiklooma ekspert, eks ole, ametnik või olen see lihtsalt mina kui huviline. Et kas sul on ka mingi täiendav huvi selle juures, mis on seotud sinu tööga ja selle kaudu siis ka avaliku teenistuse kaudu? Ja näiteks praktiline näide, et kui välisministeeriumi inimesed näevad, et Trip.ee portaalis räägitakse midagi seoses viisadega või muu konsulaarinfoga, siis miks nad ei võiks seal oma arvamust avaldada ja oma professionaalset infot seal pakkuda? Priit? Jah, see oli väga huvitav, mis te ütlesite, et ma jäingi selle peale mõtlema, et sotsiaalvõrgustikud on sotsiaalvõrgustikud selles mõttes, et inimesed suhtlevad. Inimesed on seal selleks, et oma vahel suhelda. Ja eelkõige nad on selleks, et inimene suhtleb inimesega. Mitte inimene ei tule otsima sealt riiki või ministeeriumi või midagi, mida iganes. Et kui me vaatame neid suhtlused, siis me näeme seda selgelt. Ja nüüd tekib selline küsimus, et kuna need suhtlusvõrgust igaüks siis enam-vähem koostab ise oma seltskonna, kellega seal räägib, et kui nüüd kuidagi satuvad sellesse nii-öelda oma klubisse, mida sa seal Twitteris või kuskil teed, satuvad inimesed, kes on seal nagu teie oma näo ja nimega, aga tegelikult see, nad teevad mingit tööd ja mingisugust ülesannet. Siis on see, võib sarnaneda sellega, et kui me kutsume koju endale toreda kohviseltskonna, et seal on ka üks inimene näiteks kaitsepolitseist ja ta on kellegi sõber, aga ta tegelikult töötab seal. Kuskil ta kirjutab vaikselt laual üles või ta lindistab midagi, eks ole. Ja pärast see tuleb välja, see on väga ebameeldiv kõik. Et siin on minu mõelest suur küsimus, et just nimelt see privaatse, sotsiaalvõrgustikud on väga paljuski väga privaatne seltskond. Inimesed räägivad seal asju, mida nad ei taha meilida näiteks tööle, ei pane kunagi üldlistidesse. Sellepärast nad teavad, et see on teatud usalduslikkuse alusel töötav võrgustik. Ja kui nüüd selles sinna tikub riik või inimesed, kes soovivad nüüd seda privaatset seltskonna mõjutada, levitada mingit sõnumit, korjata sealt mingit informatsiooni ja seda hakata töötlema, siis mul ei ole vastust sellele küsimusele, aga ma näen, et siin on tegelikult probleem täiesti olemas. Ma arvan, et sa näed ka seda, et see tegelikult leiab aset. Riik tahab olla informeeritud sellest, mida ühiskonna valupunktide teemadel arutatakse? Absoluutselt, ma olen pannud tähele, et Facebookis tikuvad mul sõbraks asjad ja asutused. Ma ütlen ausalt, ma ei soovi suhelda asjade ja asutustega, ma ei soovi suhelda Tallinn 2011, ma ei soovi suhelda seal mingisuguse alkoholibrändiga. Ma otsin sealt sõpru, aga see on üha rohkem need asjad minu ellu tikuvad. Anto? On jälle mure, seda viimasel ajal räägitakse infoturblaste konverentsidel üsna sageli, et
et noh , tegeled selliste natuke delikaatsete asjadega , keegi kusagil , eks ole , tegeleb e-crime'iga , kirjutab viirusi ja sina siis võitled selle viirusega . Ja see teine pool ei pea alati teadma , kus sa oled ja mis nägu sul peas on , ja see on niisugune parasjagu noh , kriitiline probleem , et mina näiteks kustutasin nädal aega tagasi oma viimase pildiga konto ära , nii et mind on internetis mitu tükki , aga te ei arva iial ära , milline neist mina olen , ja ma täiesti teadlikult hoian seda joont . ja kui te minu nime lööte netist läbi , siis te leiate mind igas asendis , küll süntesaatori taga , küll rannal pikali maas , aga te ei saa ühtegi nime sealt , kes ma olen , kus ma olen , kellega ma suhtlen ja kellega ma tegelikult saunas ja kohvilauas käin , ja see on teadlikult tehtud valik . Martin Remark . ma tahtsin lihtsalt vastata Priit Hõbemäele , et ega see ongi nagu tavaelus , et sa pead vaatama , kellel sa mida räägid . et ega keda sa oma sõbraks nii-öelda võtad , et see lihtsalt nii-öelda toimub natuke teiste mehhanismidega , aga minu arust see põhimõte on täpselt sama . Vahepeal on tulnud jälle meil Twitteri kaudu tegelikult täitsa asjalik küsimus , nagu nad kõik , et küsimus on selles , et kui meil on üks riigiasutuse kodulehekülg olemas , selle riigiasutuse koduleheküljel näiteks on väljas nende riigiametnike nimed , ametid , kontaktandmed , kas peaks olema selle riigiametniku nime , ameti ja muude kontaktandmete taga ka tema Twitteri konto ja Facebooki konto , siis kas peaks ja B , milline siis on see esimene riigiasutus Eestis , kes selle ka ära teeb ? Ma ei tea , ma võib-olla vastan hoopis teise nurgalt natuke , et minu arust , mis praktilises elus nagu aset leiab , on see , et inimesed nii-öelda selle asemel , et anda üksteisele siis mingil kohtumisel visiitkaart , ütlevad , ma olen Facebookis ja nii-öelda sa leiad sind sealt , et see vahe tegelikult tõepoolest natuke nii-öelda sellise ametliku ja mitteametliku suhtlemise vahel seal nagu kipub nagu vähemalt alguses kindlasti hajuma . ja kas riigiametniku rolliks on aktsepteerida igasugune kutse igasugusesse sotsiaalvõrgustikku , sest et ta on kohustuslik oma rollis avalikult osalema , see on tema lahutamatu osa tema tööst , ta peab aktsepteerima kõiki enda sõpradena , samamoodi nagu ta peab teenindama kõiki soost , vanusest ja rahavärvist sõltumata . ma arvan , et see teema tuleb teatud määral , et siin on ka jälle võimalik tõmmata lihtne paralleel nagu telefoniga , et põhimõtteliselt kui sa oled oma ametiülesannete täitmisel , sa pead telefoni võtma , et ei ole nii , et sa ühe ei räägi või teisega , et selles mõttes sa pead olema valmis selleks , aga no ütleme , see võtab kindlasti aega ja selleni , kuni seda nüüd reguleerima hakatakse , ma kujutan ette , läheb noh , 5-10 aastat , et enne need probleemid nii akuutseks veel ei muutu . okei , vaesed riigiametnikud vähemalt saavad hetkel hingata siis natukene . minul on näiteks olnud selline juhus , kus minuga võttis ühendust väga suure Prantsuse nädalalehe , ma olen nime ära unustanud , aga suure Prantsuse lehe ajakirjanik , kes tahtis tulla nädalaks ajaks Eestisse erinevate asutustega intervjuusid tegema ja sellest sai sinna lehte paar-kolm väga pikka lugu , alates e-riigi noh , kõige sellisest müüdavamast asjast nimega kübersõda ja muudest asjadest sinna peale kaaba veel , e-valimised ja teised . mina ei tundnud teda , aga mul ei jäänud ju muud midagi üle , kui ta minuga Facebookis ühendust võtab , kui talle seda infot pakkuda . ajakirjanikud on võib-olla ühed kiiremad , kes võtavad kasutusele tehnoloogilisi vahendeid . Eriti tänapäeval , kui siis need , kes töötavad paberajakirjanduse tulevik ei paista nii helge , nagu ta kunagi paistis ja on selge , et vajadus info järele säilib ja see , aga see siiski läheb , muutub kõik elektrooniliseks . on spetsiaalsed ajakirjanikele mõeldud sellised Twitteri saidid , kus jagatakse omavahel informatsiooni , need on peamiselt inglisekeelsed , kus on vihjeid , informatsioon , kus õpetatakse , kuidas Twitterit kasutada , et viimase aja ühed võimsamad või sellised uuenduslikumad otsimootorid on teatavasti töötavad Twitteri teadete peal ja Twitter siis väga kavalalt ei anna oma neid teateid ära , vaid ta hoiab neid oma serverites ja siis sealt on võimalik saada nii-öelda need trending topicsid , see , mida maailm praegu hetkel sellel samal sekundil räägib , sa saad sekundi murdusega kätte need teemad , nii et see on nüüd eriti oluline muidugi igasugusele online-ajakirjandusele , kes peab kajastama seda , millest tänav ja võrk räägib , nad otsivad siis vastavate mootorite abil Twitteri andmebaase , leiavad sealt neid teemasid ja alustavad siis sedasama teemat , mis omakorda on selline nagu ennastküttev lõke , et siis ühte teemat , sellest räägitakse , siis astub online-meedia sinna otsa ja siis ta seda kedratakse ja võimendatakse üles . niikaua , kuni siis mingil põhjusel see trendi loov teema muutub ja siis alustatakse uut ringi , aga muidugi on seal ka olulist informatsiooni , mitte ainult niisama loba . Jaan , kliendid , kes tulevad teie juurde ,
21. sajandil praegusel hetkel ütlevad, et meil oleks abi vaja oma asutusorganisatsiooni kommunikatsiooniplaani elluviimisel. See vist on see, milleks teie juurde tullakse. Ahju ja pott ei taheta teilt tellida. Ja. Kui nad seda tellivad, kas nad siis, on nad kuulnud üldse millestki sellisest nagu sotsiaalsetest võrgustikest või mingisest sotsiaal või mingi interneti meedia? Mida nad tellivad tänapäeval? Töö on ju tellija materjalist. Jah, üldiselt on niimoodi, et meie poole pöörduvad siiski need ettevõtted ja institutsioonid, mis teavad kommunikatsioonist võrdlemisi palju. Ehk neil on aru saam, kus see kommunikatsioon toimib ja millised on need kanalid. Seetõttu ma ütleks, et enamus nendest kindlasti on kuulnud sotsiaalmeediast ja võib-olla pooled on huvitatud ka millegi tegemisest sotsiaalvõrgustikes. Ja võib-olla nendest ülejäänud poolest, kes mõtlevad rohkem traditsioonilise meedia peale veel, võib-olla neljandik muudavad oma mõtteviisi ja saavad aru, et sotsiaalvõrgud on kasulikud nende jaoks, kui neil selgitada, kus on sihtrühmad, kus on auditoorium ja kuidas oma sõnumit levitada. Aga katsu äkki hästi lühidalt see oma kliendi elutsükkel nagu praegu meil lahti avada. Tuleb klient, ütleb, et tahaksin kommunikatsiooniplaanis nagu uuenduse upgrade versioon 2.0, midagi uut teha. Ja ma olen kuulnud, et mingi sotsiaal, mingi värk on ka seal need mingid Facebookid. Et räägi nüüd pooledes minutiga, siis 90 sekundiga lahti, et mida see kliendi jaoks välja näeb. Mida nad siis järgmisena teevad, mida te soovitate tal teha? Kui nad soovivad kommunikatsiooniplaani, siis meie soovitus on alati mõelda natukene strateegilisemalt ja mitte ainult taktikaliste tegevuste peale, ala lähme Facebooki ja oleme seal, vaid mõelda natuke kaugemale, miks sinna minna, mida sellega saavutada, millised on need eesmärgid ja mis peaks juhtuma pärast seda, kui need eesmärgid on saavutatud. Ehk see on see, mida me kõigepealt soovime oma kliendikest teada ja siis tulevad juba taktikalised tegevused. Ja loomulikult nii strateegia kui taktikaline plaan peaks olema ajas pidevalt muutuv, ehk siis vastavalt sellele, kuidas muutuvad sihtrühmad või see sama klient, siis muutuvad ka tegevused. Palju seal riigiametnikke või riigiasutusi on? Kas sinu jaoks praegu sel hetkel üldse on nagu vahet sellel, kui organisatsioon tahab oma kommunikatsiooni plaani teha, et ta on avaliku sektori asutus või eraettevõte. On seal mingit vahet? Ma arvan, et seal ei ole olulist vahet. Riigi asutustel on samamoodi oma sihtrühmad täpselt nii nagu eraettevõtetel. Et ses suhtes ei ole kommunikatsioonil vahet. Välja arvatud, kui on mõned seadused ja määrused, mis kohustavad riigiameteid teatud sorti infot avaldama. Aga muidu ei ole seal erilist vahet. Anto, mis sina arvad, kas infoühiskonna kodanikud tunnevad ennast nagu hästi suurt, kas nad tunnevad suurt õõvastust, kui nad aduvad seda, et riik, nagu Priit kirjeldas, et kui ajakirjandus jälgib seda, mis murdosa sekund tagasi räägiti sotsiaalvõrgustikes ja see on üsna odavat veebipõhiste rakendustega kätte saadav kõigile, et Kas infoühiskonna kodanikud tunnevad õõvastust, kui riik moodustab kriitilistest märksõnadest ühe terviku, ühe loendi ja regulaarselt jälgib seda, mis toimub strateegilistes sotsiaalse meedia võrgustikes, filtreerib seda informatsiooni, profileerib neid sotsiaalvõrgustike kontosid ja jälgib seda, kes siis veavad ja käivitavad mingisuguseid diskussioone. Kas see on riigi julgeoleku seisukoha pealt oluline tegevus või kas see on hoopis meie ilusat, püha, neitsiliku infoühiskonda vägistav tegevus? See defloratsioon on nagu ammu ära toimunud. Ma mäletan, minu enda huvisfääri tekkis see teema kusagil aastal 95-96. Ma mõtlen, et millal ma esimest korda IRC kanalit 24 tundi päevas salvestasin ja seal mingid lingvistilisi eksperimente tegin. Aga kes takistab seda teha igal inimesel? Ma saan aru, et riigil on ressursse rohkem, aga noh, saage aru, tehniliste lahenduste subjektiks tänapäeval ei ole enam kuningas ja vürst ja rikas juut Shylock,
vaid tehniliste lahenduste subjektiks, ehk siis kes seda teeb, on suvaline inimene, kellel on nii palju pappi, et osta endale arvuti ja muretseda internetiühendus. Ja täpselt nii ongi, selles mõttes, et tehnoloogia läheb väiksemaks, selle hind muudkui väheneb, selle süstematiseerimise kokkukogumise maksumus läheb üha väiksemaks, nii et jah, riigil on mõningane eelis, kuna seal on kapitali konsentratsioon, aga see on ka kõik, mitte miski ei takista ja suurkorporatsioonid ammu koguvad enda kohta seda infot, et kes nendest mida räägib ja siis nad lähevad, astuvad veel mingisse diskussiooni, et noh, kas siis ikka see meie burger oli siis ikka nii paha ja võibolla sa mõtled ümber ja tuled jälle ja et mina seda nii, ma ei näe üldse mingisugust murde kohta või deflaratsiooni hetke selles mõttes, et kui siis on sammu ära juhtunud, see on kõigile kätte saada, minge koju, muretsege programmid, pange käima, palun. Nii, enne kui ma paluksin kangesti meie saalil osaleda ja mitte tekitada muljet, et meil on siin nagu lõplik tõde on siin pool saali ja seal pool saali on kõrvad, mis peavad kuulema, tahaks tegelikult nagu teistpidi olukorda väga süvendada, kus me seda enamuse kompetentsi ka kuuleme, kui on kellegil kommentaare, küsimusi, siis olge hea, andke märku. Anto, kas riik peaks avalikult välja ütlema seda ja ütlema ka ära need märksõnad, mida ta jälgib sotsiaalmeedias? Kas riik peaks avalikult ütlema kuskil, et jah, me loeme, analüüsime, jälgime ja see on lahutamatu osa meie julgeoleku poliitikast? Me tagame julgeolekut tänaval, raudtejaamades, lennuväljadel, meie õhuruumis ja sotsiaalmeedias. Ja ega see teema jah ära ei lähe ja selles mõttes ausalt välja öeldes võib tõesti mõnegi respektipunkti nagu lisaks koguda. On taktikalise asju, kus tõesti ei saa öelda, millist võtmesõna nüüd täna, aga see, et seda tehniliselt teha saab ja näiteks siin laps porno suhtes, kellelgi ei teki mingit tõrget, et sobiva ministeeriumi, sobivad ofitserid kuulevad, vaatavad, mingi arvuti on neil seal ka ligi, see on normaalne, lihtsalt, kus see piir läheb ja ega see tehnoloogia ühiskond ära ei lähe, kas te tahate nüüd saada siis keskaega tagasi pommitatud, ei, asjad ainult arenevadki ja lihtsalt osad asjaga tuleb leppida, neist ei saa lahti, nad on tulnud selleks, et jääda. Aga ometi siis, me ei ole veel näinud seda, et Tallinnas munitsipaalpolitsei kutsuks üles oma sotsiaalmeedia võrgustiku kaudu inimesi tegema hashtag purikas ja andma nagu infot nende kohta, kus on need nagu purika ohtlikumad piirkonnad ja lisama selle võib-olla Google Mapsil veel linkiga juurde ja määrame ära siis selliseid, võib-olla, et keegi võiks teha Eestis lõpuks ometi sellise mobiilirakenduse, millega sa saad mõelda tänavaid ringi käia ja kui satub selline purika ohtlik piirkond ette tulema, siis mobiiltelefon hakkab karjuma sulle ütlema, et muppa hoiatab. Ära seda tänavat pidi edasi rohkem mine. Mine kõniteelt ära tänavale ja saad parem autoga pihta. See on miks mitte, eks ole, et selliseid avalike teenuseid tehakse, ka Eestis tehakse, kasutatakse lihtsalt seda andmestikku, mis on siis riigi või kohalik omavalitsuse poolt kogutud ja kui ta on selline vabavaraline ja ta on mäsitav, ma loodan, et ma nüüd ütlesin õige sõna, et siis seda tehakse. Seal tulevad mängu tehnokutid ja häkkerid ja teevad, kasutavad seda infot, mille riik on tootnud, mis on oluline ja aus ja täpselt nii nagu see on ja teevad sellega ruubiku kuubikuna midagi nii-öelda enda ja teiste tarbeks. Andke palun märku, rääkige, säutsuge jalt saalist kaasa. Ole hea, siin lausa teisest reast. Meie päeva avakõnele ja kurtis oma lõhki läinud pea üle. Kas sina oled süüdi selle, et ministri pea on lõhki läinud info üle küllas ja mis selles sotsiaalmeedia roll on nüüd? Ei noh, seda au nüüd endale küll ei võta, aga Margus Püüa. Jah, majanduskommunikatsiooniministeerium. Võib-olla kaks küsimust, et kuidas te kommenteerite seda ka võib-olla müüti, et ikkagi paljud, kes kõiksugustes nendes diskussioonides ja noh, natukene mitte väga siis nendes privaatsemates sotsiaalvõrgustikese kõrnud avalikumas, et see tegelikult kannab või väidetavalt siis kannab ikka suhteliselt väikse osa inimeste arvamist, aga samas see effekt, kui seda väga suur osa loeb, võib tegelikust sipa moonutada. Ja teine teema võib-olla ka siia juurde ikka see identiteedi küsimus, sest mind ikka vaevab see
sest ikka kaks vahet, et kas meid huvitab, kes ütleb, või meid huvitab see, mida öeldakse. Eeldusel muidugi, et kui see, mida öeldakse, on enam vähem loetav, viisakas ja mõtestatud. Ja. Kes tundis ennast vastamisväärilisena? Ole hea alustuselt. Mina hea meelega kommenteeriksin seda, kas seal on piisavalt palju inimesi, et oleks üks oluline mass Eesti elanikest, kes saaks, kelle arvamus oleks oluline riigi või ühiskonna jaoks. Ma arvan, kui mõelda, et Facebookis on 120 000 inimest või natukene peale, siis see on mitte just väga palju, aga teatava info saab sealt kätte. Ma ei arva, et peaks kõiki seaduse eelnõusid just nimelt Facebookis arvutama või need peaks panema Twitterisse ülesse. Aga teatud laadi infot saab sealt kindlasti ja see on koht, kus riigiametid peaksid olema kohal. Ja nad peaksid kindlasti oma arvamust seal avaldama ja kuulema, mida ütleb see 120 000 pluss inimest. Sellega, et see 120 000 on päris representatiivne niisugune seltskond. 120 000 on rohkem kui Tartus inimesi, jah? See on rohkem kui Tartus inimesi ja kui mingi Evori küsitlus, kus küsitlevad siis 500 või 1000 inimest korraga umbes, et siis selles mõttes annab see kindlasti nagu mingisugune laiema pildi, aga no, loomulikult see ei ole kogu ühiskond, et kindlasti nii-öelda riik jälgib ka seda, mis ju mujal toimub, et aga see on üks osa sellest, mis järjest rohkem nii-öelda meie elu niisugune rohkem päevakorral ja see, mille roll ütleme suureneb ja seda tuleb liiöelda siis vastavalt ka interpreteerida. Jah, Jaan. Ma lisaksin veel juurde selle identiteedi koha pealt, et täpselt niimoodi, nagu Martin enne ütles, et see on täpselt nii, nagu päris elus on ka Facebookis. Sa ei lähe tänaval ja ei tutvu suvalise inimesega, ta ei ole su parim sõber, kellel sa hakkad rääkima riigikukutuslikke plaane, mida võib kaapo pealt kuulata kogemata. Facebookis kehtib täpselt sama. Sa liitud oma nimega, sa liitud oma sünniajaga, sa liitud oma tööandjaga ja sinu info on seal avalik ja kõigile teada. Inimesed, kellega sa seal suhtled, moodustavad sinu sõpruskonna läbi, kelle sa ennast identifitseerid. Ma sooviks ka selle kes ja mida teemal kommenteerida. Et kuna nii Facebook kui Twitter on selles mõttes nad on nii-öelda teemade järgi nõrgalt organiseeritud. Ehk et kui sa tahad sealt tohutust hulgast, teadet, massist, ütleme, Facebookis otsida mingisugust kindlat teemat, siis on see väga keeruline. Twitteris on see lihtsam. Selles mõttes on oluline, kes räägib. Kui vaadata, kuidas Twitteri kasutajad üldiselt jagunevad või kui palju nad toodavad siis seda teadete massiivi, siis peaks olema enam-vähem ikka vana hea Pareto reegel töötab siin, et 20% kasutajatest toodab 80% sellest teadete massiivist. Omakord ma olen lugenud ühte uurimust, mis on siis tehtud mingi pool aastat tagasi, mis siis käsitleb, kuidas Twitteri kasutajad jagunevad. Need jagatakse siis kahte suurde rühma. Ühed on me-formerid, ehk need, kes räägivad ise endast, mina, ja teised on informerid. Informerid on inimesed, kes saavad olulist oma professionaalset või ühiskondliku informatsiooni ja jagavad seda informatsiooni teistele siis lühikeste tweetide või URL-aadresside abil. Nüüd 80% Twitteri seotsudest on toodetud me-formerite poolt. Nad räägivad seda, et läksin magama, käisin kinos, tegin kohvi, appi, mul on iga, miks keegi minuga ei räägi. Ja 20% räägib asjast. Ja nüüd kui näha natukene vaeva ja koostada oma siis Twitteri seltskond nendest inimestest, kes töötavad erineval professionaalsel alal, kes koguvad, loevad oma professionaalset literatuuri pidevalt. Kuna see on enamasti kõik digitaalne, siis ühe õhtu jooksul ütleme, et noh, kui sa vaatad õhtul läbi umbes 100 sinu jaoks olulise ja ütleme niimoodi autoriteetse inimese poolt saadetud linki, need on tavaliselt linkid, valid neist osa välja, loed neist osa läbi, osa märgid lihtsalt sinna favoritsidesse ja loed kunagi hiljem, siis on võimalik ühe õhtuga saada tähelepanu väärne hulk informatsiooni, mille otsa tegelikult inimene poleks kunagi sattunud, sellepärast ta ei oska neid asju leida. Aga see kõik algab sellest, et sa vaatad ringi ja otsid endale õiged inimesed. Milleks üks paremaid vahendid on see, et kui sa leiad kellegi Twitteri kasutajate hulgas, kelle profiil tundub sulle sobivat, siis vaata, kes teda jälgivad ja keda ta ise jälgib.
Ja kui sa nüüd neid kaht, kui teda jälgivad inimesed, kes on sinu jaoks autoriteedid, ja kui tema jälgib inimesi, kes on tema jaoks autoriteedid, siis hakkab see nagu ring kokku minema. Selle tulemus muide Eestis on see, et suuremal osal sellistest tõsistest Twitteri kasutajatest on väga sarnane jälgijate ja jälgitavate seltskond. Seda erinevused tulevad seal sisse võib-olla isiklike sõprade ja siis ka lihtsalt ütleme niisuguse professionaalse kallaku poolest, kes jälgib poliitikat, kes jälgib seal digitaalmaailma, kes välispoliitikat või nii edasi. Aga tõsiselt suhtes see on erakordselt tõhus, kiire ja täiesti tasuta tööriist. Et mina soovitan seda tõsiselt kasutada. Tuleme korra sise kommunikatsioonide tagasi, ma tean, et päris mitmed asutused sa alustasid Martin ka väljendiga, et Facebook kõigepealt oli nagu sisekommunikatsiooni vahendiks ja ma tean, et ka Eesti Ekspress kasutab päris paljud muud asutused kasutavad Twitterit näiteks sisekommunikatsiooni vahendina ja tööriistana selleks, et oma enda toodet paremaks teha. Ma oleks esitanud ühe sellise poolprovokatiivse küsimuse, millele kindlasti tahaks ka saali kaasa kutsuda. Sotsiaalne võrgustik ega ka tõenäoliselt siis interaktiivne meedia ei tähenda palju monoloogia. Selle me-formerite ja informerite kõrval võib vaadata ka seda, et seal kasutajad on sellised, kes on monoloogis, ehk pasundavad midagi ja internet, selle hulgas siis ka sotsiaalne meedia, on lihtsalt selle sõnumi võimendus, kanalite paljusust kasutatakse ära, aga on teissort inimesed, kes on mitte monoloogis, vaid polüloogis, kes on võimelised vestluseks, aruteluks, kas te arvates avalik sektor Eestis on vestluseks sotsiaalmeedia vahendusel valmis? Ma tahaks seda väga kommenteerida, kui sa lubad, et mille ma arvan, on väga suur probleem. Mõnes mõttes on see, et esiteks, ettekujutuselt Eestil on tohutu suur avalik sektor, väga petlik ja väga väike. Ja teine häda, mis on see, et mida tõesti ametlikult alati oodatakse, on see, et ta räägib õiget, täpselt, konkreetselt juttu. Et ütleme nii, et millest kogu see ideoloogia üldse tuleb, et ametnikul on kirjale vastamiseks saatud 10 päeva, et ega talle kirjutamiseks seda ei kulu, et see ikkagi läheb selle informatsiooni pakendamiseks ja kontrollimiseks ja nii-öelda kooskõlastamiseks. Et selles mõttes on see keeruline küsimus, et siin tuleb võib-olla tõesti hakata harjuma täiesti uute asjadega, et ametnik võib-olla alati arroki midagi, et ta nii-öelda ei olegi nagu lõplik tõde. Kas võiks teha sellist asja, et sotsiaalmeedias ametnik on inimnäoga ekslik? Tal võib ka olla paha päev, tal võib olla ka tuju ära, ta võib reageerida ja üle reageerida, oma emotsioone välja elada, ta võib kasutada emotikone ja ta võib kedagi pikalt saata seal. Aga kui on ametlikule kirjale vastamine, siis olgu see ametlik täpne formaalne õiges eesti keeles ja mitte mingisugust lühendatud urlide või mingisuguste muude selliste ingliskeelsete värtsõnadega, kirjavahetus, ametlik ja siis on meil see nii-öelda muu maailm, sotsiaalmeedia ja internetimaailm, kus ametnikud võivad ka inimese moodi väljenduda, võivad kohe reageerida. Kas see on lahendus või? Miks on vaja neid kahte asja nii radikaalselt eristada? No. On ju täiesti võimalik, et ametnik räägib oma asjast, mis on, mitte oma asjaga, ta räägib sellest teemast, mis on tema ülesanne ja mille eest ta ka vastutab. Inimlikult ja arusaadavalt ja kiiresti ja vestluses. See on nüüd täiesti võimalik, et sellist vastandust nagu isegi ei pruugi teha, aga Martinile nagu toetuseks, et ametnik ei saa kunagi esindada päris ainult ise ennast. Et ta esindab alati seda asutust ja ta esindab neid otsuseid, mis on tehtud konsensuslikult. Ta ei võta ise mingid eelnõusid vastu niimoodi. Et sellepärast on see läbirääkimine, sellepärast on see kooskõlastamine, sellepärast on võib-olla see ajanihe ja selle võrra kvaliteetsem informatsioon siis tema kaudu välja tuleb. Sass Henno, sina, kes sa näed seda paneeldiskussiooni pealt ja ei mürista. Mis sa leiad? Hetkel tuli meelde just üks selline selle laupäevane lugu, kus ma sain isiklikult tagasi usu riiklik institutsioonide toimimise esindatusse, meeldivasse esindatusse sotsiaalmeedias. Ma räägin teile selle kiiresti ära. Järvevana teel raut ülesõidul ma sain 1200 krooni kiirus ületamisest see laupäev. Ja politseautosse istudes ma ütlesin nagu kohe korrakaitsetele, et mul on väga kiire, ma ületasin asja pärast, ma ei hakka vaidlustuma, maksan ära, tehke see trahv, et lihtsalt ma saaks kiiresti edasi sõita. Tegid, küsisid, kas 1200 sobib, plus mingi 32 oli üle.
kõik toimis ja siis õhtul mul oli see case meeles. Esimene, üks esimesi kordi elus, kus ma ei tundnud ennast ära kasutatuna, vihasena, trafi üle oli isegi hea meel. Otsisin üles Facebookist selle vanem konstaabli nime. No selle protokolli järgi, mis mul autosse mälestuseks jäi. Ja siis kirjutasin talle, et kuule tõesti ei tähe, et ma jõudsin sinna kohale küll. Väga meeldiv asjaajamine, et ei oleks uskunud, et ma kunagi Eesti politsei aadressil selliseid sõnu nagu kasutan. Ja ta vastas mulle, sa olid ise ka normaalse suhtumisega ja siis wink, wink, smiley. No, aastates 30 plus ja ma mõtlesin, sellises riigis ma tahan elada. Kus ma saan õhtul Facebookis rääkida selle mulle trafi teinud politseinikuga, kes ei vasta mingis paragraafide keeles ja ei too mulle mingisuguseid näidikuid, et selle pärast tegime nii, et noh, rikkumine oli selline. Et noh, see on see näide sellest, et kuidas nagu riigi ametnik tegelikult saab olla esindatud ise endana ja väga normaalselt, et ta ei pea võtma seda ametkonna hoiakut või nagu mitte kiitma kurjategija suhtumist või... Ühe normaalse inimese elutsüklis võib-olla riigiametniku roll on ikkagi suhteliselt möödaminev nähtus. Ta ei pea selle taagaga elu lõpuni elama. Ta võib ka hiljem ju saada noh, su sõbraks äkki. Mõtte kõik läheb edasi. Anto. Mina tahtsin seda öelda, et ega siis riigiametniku ja lihtinimese omavaheline suhtlus ei ole alati selline noh, äkiline ja nagu antiik draamas, eks ole, et üks ütleb ja teine kuulab. Ja, et väga sageli on noh, midagi lihtsalt informatiivset, näiteks anda teada, mis keegi teeb või siis riigisektoris on ju tohutult protsesse, mis on juhitavad. Võtame näiteks mingi europrojekti, noh, vaja kirjutada taotlus, vaja saada eurorahad taha ja see on nagu loominguline mõtlemine. Täiesti võiks kuskile välja panna, et näiteks meil on selline teema, näiteks siin sotsiaalministeerium kirjutas ühe projekti lastekaitsest internetis, interneti ohud, mis on need erinevad tegevused ja siis tekib tõesti seda, aga kas me rõhutame rohkem seda külge või teist külge või minu arust täiesti normaalne koht, kus võiks karjuda suhtlusvõrgustikus välja öelda, aga mis teie arvate, et mis siis hullem on, kas see Põlvalinna pervert või hoopis peaks nagu laps porri filtreerima või no, mida peaks tegema. Teine koht on seaduste tegemine. Ma väga loodan, et härra justiitsminister näeb unes sellist varianti, et näiteks seadustele teha sparringot. Siis kui on seletuskirjad ja kõik muud, siis võiks olla üks umbes no, 2-3 nädalane selline voor, kus siis, noh, Twitterist jah, ehk jääb väheks, aga ehk ei jää ka, saab blogile viidata, kus siis inimesed ütlevad, et näed, see toob kaasa selle, kas te seda nägite, et see toob selle kaasa. Muidu on pärast jälle nii, et tehakse mingi liigutus ära ja siis on need suhtlusvõrgustikud kisa ja karjumist täis, näe, Eesti riik, mis tegi. Et selles mõttes sparringuks sobib ju, seal ei ole midagi sellist kriitilist, konfidentsiaalset. Nii, jah, vahepeal on meil saalis käed, mikrofonid laiali. Ole hea, Mait. Aitäh, Mait Edeberg. Selle sama teema jätkuksin, et ei ole ju paraku maailmas ainult need väga mõnusad inimesed, et mõnus kodanik suhtleb mõnus ametnikuga, et on ka teistsuguseid kodanike ja ametnike ja kui need suhtlev ametnik ja kodanik on mõnusad, siis võib olla mingi kolmas osapool asutus, kes ei ole nii hea tahtlik. Et nagu selles traditsioonilises kirjavahetuses, miks ta nii hoolega tehakse, on ka see, et kui segi siis mõni sõna valesti läheb tihti peale, minnakse kohtusse või tehakse otsuseid suuri rahasummasid ja inimsaatusi otsustatakse selle põhjal, kas mingi sõna on nagu õieti öeldud või mitte. Et mis kaal sellest sotsiaalvõrgustikes välja öeldud ametnike sõnumitel siis tulevikus võiks olla? Kas näiteks kedagi saaks, kas kodanik saab algatada mingit kohtuprotsessi, näiteks, et ametnik teatas mulle kirjalikult lausa Twitteris, et see asja on nii, tegelikult eksis näiteks. See oli küsimus või ettevanek. Ja kas seda tuleks siis nagu dokumenteerida, et tõestus väärtus korjata. Kui need mitte väga sõbralikud inimesed vaidlema lähevad oma vahel ja tuginevad nendele arvamustele, mis on kusagil sotsiaalvõrgustikes vahetatud ja ametniku poolt välja öeldud. Ma arvan, et me läksime hästi keerulisse domeeni, kust kuhu ei tahaks otsaga välja jõuda. See spiraal läheb nagu sellesse konfliktsesse punkti. Marte, mis sina arvad? Väga kiiresti tegelikult reageeriks selles mõttes, et kui mõelda tagasi jälle üks 15 taguse aastase aja peale, et siis me ei kujutanud ka ette, et me saame nii-öelda digitaalselt allkirjast elektrooniliselt sõlmida lepingud internetis, millest keegi ei teadnudki. Et selles mõttes, et kas ametlik asjaajamine on kunagi võimalik sotsiaalvõrgustiku üle kanda, et ma ei oleks nii pessimistlik, et see võib olla, noh, see juhtub kohe, see juhtub lähima 10 aastaks võib-olla, aga see on võimalik.
et see on lihtsalt üks keskkond, kus asja aetakse ja inimesed leiavad ikkagi lõpuks selle keskkonna, mis on neil kõige mugavam. Ja siis tulevad ka regulatsioonid lõpuks järgi, mis nii-öelda tagavad selle, et see asi nii-öelda peab. Et seal saab sõlmida lepinguid, seal saab sõlmida, eks ole, võid teha mingit trahviotsuse vaidlustusi, et see ei ole võimatu iseenesest. Twitteri säutsu põhjal on juba kohtuasju algatatud ja Twitterist on päris küsitud trükitult tõendeid tempel peale. Ja sa pead silmas Eesti Vabariigis? Ei, mitte ei. Eestis. Aga Läänes. Nii et midagi üllatavad seal küll ei ole. No väga võtame kätte, siis teeme ära. Küll me suudame Eestis ka mingisuguse keissi teha ja siis keelatakse Twitter ka kinni lisaks. Rein Lang saab kinnalt hakkama sellega. Jaa, pole hullu. Paneme kasiinod kinni. Tuleb seadus, tuleb. Saime kasiinodega hakkama, küll me Twitteri ka kinni paneme. See on pisi asi selle kasiinondusega võrrelda.